Ah, Bro, ko kamar. Ko kamar, Pak. Ko nan rancak apak biliak. Ah, oke, Pak. Tapi ko ado barapo peraturan atau formalitas nan harus Godok patuhi salamo kos jo Apak. Ah, tu, Pak. Yang pertamo sakali, yo listrik. Nah. Hah? Pemakaian listrik, nah, yo baimat-imat. Ado deh, Pak. Kok ka mancas saminik sahari. Kok main komputer 3 minik sahari. Nah. Kalau lah lalok beko, kalau lah lalok malam, nah, tu lah matian lampu. Nah, jan sampai iduik, sabab uwat awak kan bajalan taruih. Nah, jadi salamo lalok tu mati lampu. Jadi kalau lah ilang aka gana bana tangah malam tu, iduik sabaliak sabanta. Iduik sabaliak sabanta. Nah. Kemudian komputer, nah, komputer beko, itu bisa 2 minik sahari. Bisa kalau buat tugas. Apa, capek-capek sajo, mungkin kan bisa. Nah, itu untuk pemakaian listrik. 2 minik baa caro lah, Pak. Mancari tugas kan ado, babrowser lah lu, babukak lah Google lu. Ah, pokoknyo. Sadang 2 minik, Pak. Ah, betul itu lah. Pas Godok ka buat tugas beko, beko malapor ka Apak. Ah, lah bisa Apak pertimbangan, kasih pertimbangan, lah bisa Apak perpanjang waktunyo tu ndak, Pak. Pokoknyo dalam sehari itu bisa 2 minik sampai 3 minik makai komputer. Nah, kemudian untuk tamu, untuk tamu tu, nah, jan sampai sembarang sajo masuk. Kuciang, ayam, apo semacam ndak buliah masuk dalam tu. Apolai urang. Nah, tu khusus untuk tamu tu. Nah. Kalau ado kawan-kawan agak sorang masuak, Pak, mambuek tugas kelompok atau baa? Ah, suruah telepon Apak. Ah, suruah telepon Apak. Ah, mungkin itu untuk sementara. Mengenai listrik dan tamu tu saja dulu sementara. Kemudian mandi, mandi aia tu, tolong imat-imat aia tu, ya. Nah, kapan paralu aia mandi tu tampuang baliak untuak bisuak. Sabab akan aia awak payah. Kalau lah bisa Godok pakai pompa, pakai pompa. Pompa lamo tu mah. Pakai pompa lah, jo itu mandi baliak. Sabun lai, sabun tombak lah Apak balian. Sabun. Oh, lai ado sabun. Lai ado sabun. Sementara mungkin itu dulu, Pak, ya. Nah, iya, Pak. Masuk lah, ndak lah. Pak, kunci, Pak. Eh, bakunci, eh? Dok, eh. Ya Allah. Barang sabanyak ko bana. Dek tigo-tigo bana komputer, laptop. Mangarajoan tugas, Pak. Ah, matilah dulu ni. Matilah dulu. Ah, ko lampu hiduik ah. Ah, tigo lo siko ah. Ah, ko nan merah ko se 800 watt. Nan putiah ko 1000 watt. Ah, ko nan biru ko 14 watt. Matilah dulu deh, matilah dulu. Ah, beko sambuang baliak. Bukan apak, bukan apo-apo ah, tapi dek maha. Listrik ko maha kini. Nah, matilah dulu. Pado apak pacah-pacah dulu lah. Iyo, Pak. Nan ka rugi sia, apak rugi, Godok rugi. Nah, listrik maha sagalo macam. Iyo, Pak. Iko tugas awak kan? Biologi kan? Iyo, biologi. Tentang? Tentang perkebunan. Perkebunan, ya. Wah. Ndak tu dah, bia capek, ko tu cak lah. Ko dulu lah, ha. Dun lah. Tigo lah. Nama, nan ka diduikan. Lah 3 minik, matian suruh lah. Ciek se makai. Lah 3 minik. Lampu, laptop matian ado. Ini, ciek deh. Manga? Baa kok siko, Pak? Yo, Apak di siko, baa kok kalian maiduik-iduik listrik sambarang ajo. Maiduik komputer nan ka lamak dek kalian ajo. Baa kok masuak-masuak se, Pak? Iko kos den. Pribadi den. Nan punyo kos sia? Tu sia? Kawan tadi. Nah, Apak ingek baliak lah, listrik, pamakaian lampu, komputer, laptop. Nah, laptop 3 minik, lampu beko bisa 2 minik. Nah. Tapi, Pak, yang satau awak, Pak, pemerintah kini listrik gratis, Pak. Hah? Gratis listrik, Pak. Info dari sia? Dari Pak Presiden, Pak. Baa ndak jak ka Batam, iyo lah lai. Iyo. Ah, bae no lah, bae no lah, men. Bae no lah, bae no lah. Pakailah komputer 24 jam, iduik lah lampu sado pada, kalau iyo lah gratis, ah. Gratis, Pak. Tapi Apak pacik kecek deh. Pak caliak di berita beko. Di berita? Iyo, gratis penggunaan listrik ini. Nah, lah, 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 lah. Ada, ada, Pak. Syukuran lah, gratis listrik. Nah, satu lah, Pak main ciek, ah. Apak main Facebook, ah. Ah, password, password. Pakai sapiah hati, Pak. Facebook, Facebook. Ah, iyo, Pak. Cari Facebook, cari. Iyo, passwordnyo Apak dak tahu, password komputer, Pak. Pak. Ah, lah. Dok, musik, Dok. Hah? Musik, musik. Musik. Musik, Pak. Pak. Iya. Nah, iko tagihan listrik Pak bulan kini. Ambo dari PLN, Pak. Tagihan listrik? Iya. 5 juta? Iya, Pak. Tapi listrik gratis. Gratis untuk daya 450 watt, Pak. Apak daya Apak bara? 1200, kan? Tu ndak ado beraknyo dah. Oh, ni siang tak? Dah. Dok, eh. Action. Dok. Baru ko sabanyak ko warna komputer. Hei, lagi bagus. Ini irama lu. Ya. Walau ni di tadi. Belum pernah ada buat tu, kan? Ini buat tu. Tahu banyak warna tu, ya? So. Itulah, so. Iya. Ini ke mana? Belum pernah buat tu. Apa? Okay, go. And action. Do. Ya Allah. Sorry, Mak. Sorry, Mak. Tenang, tenang. Sorry, sorry, sorry. Dah, dah, dah. Ai, ya Allah. Action. Yo. Hei. Eh, ah. Mahal, eh? Alah, gila. Amak, dah lah di bawah, Mak. Ya. Do, eh. Ya Allah. Baru sabanyak ko bana. Dek tigo-tigo bana komputer, laptop. Mangarajoan tugas, Pak. Nah, mati lah dulu. Nah, mati. Nah, mati lah dulu. Pado Bapak pacah-pacah sudah. Iyo, Pak. Kalau lah pacah, mati lah sudah. Ya, tambah aja lah, capek tadi. Ah.